en bála asé, alhamdulillah. Añára bála tákile dua gorí, hás gorí yián to diyan, screenshot mari gorí, Burmese lekále foto. Iín yar age tuillám de asé, torjoma gorí diyum de asé, mui nize torjoma gorí diyum de asé. Iín abar diyum de kella halotor uore diya hoiye, mor bái, taki koume ekkena buzo. Koume aijja ducmonoré sini no fare. Koume ducmon honna zodi muúmikká endilla sini no fare, tákile goi, Rohingya koum asé dino duniyat fura félaibo. Ei Mogor plan e dibe. Yián olla buli inta sar barani ore bái indra abbar buzai diyum de kella. Taki koume ekkena buzo táiyo, yián buziyóre, abbar buzai diyum de bái indra. Ere, furu de hoó de, Banda hottú asé dibar, Tumiya nai hoó de Mog bái ókkolor sodor Tumiya nai ita. Denda hottú yián furu de hoór, Rohingyar fara yián. Ere zibá military de hoór, iba Borma military no, Mog bái iba. Rohingyar fara bútore guli loi itara. Yar age video clip o deikko. Tóile ere hoó de ki hoó fare ne? Mamra hoó de Arkanor, Mamra maze, Lemma fara hoó de ekkán fara maze de asé, 300 foijjonto ei Mog bái ókkol e party hoó de iba goli, 29 tarík Julai din, buijjó né? Goli ore 300 foijjonto Mog bái, Julair 5 taríkor din, ya, Julair 25 taríkor, 300 foijjonto Mog bái Julair 25 taríkor din, Rohingyar fara bútore goli, itarare de asé elzam ókkol diyére, Idor din, Idor din, buijjó né? Idor din itara de asé, itara hána, faní, uáni ar no de buli hoiyére elzam ókkol di, 12 zon manúic dóijje itara, Mog bái ókkole, Rohingya. 12 zon manúic dóijje de héçe, fura fuain, maiya fuain, itara family gura, aila, endilla de asé, 50 zon asé manúic itara, buijjó né? Inore bekkunore loi zaiyére hoçé, iskulor maze loi zaiyére, bon gorí raikké itara. Hoçé hána diya, hoçé faní diya, buijjó né? Engorí dóri loi zaiyére zulum goijjé de mor bái ain. Yián maze itara duniyait insaf sar. UN ottú óite, ere de asé, ICRC ni ki uggwá asé, iín ottú itara insaf sar de, insaf saile ere insaf hone goríbo? Ei zalem ókkole insaf hone goríbo? Rohingya ókkole insaf sar, iín hoó de eri. Iín insaf hone goríbo? Hás gorí hotá óilde mor bái ain, iín zulum gorédde híinor de asé subut ókkol. Ehón zulum zari raikké de zalem, mani gorát asé de ei Mog bái ókkol iín. Cúrur maze ódde itara. Cúru 2012 óite cúru no. 1942 óite cúru no, hodún maincé hoór agóde 1942 óite cúru goijjé de no. Yar bout age. Mog bái ókkole cúru hoóñtte goijjé de, Mog ókkole añáráre Rohingya ókkole zulum goráre hoilé, hás gorí Mog ókkole zulum goráre Rohingyare hoóñtte loi de hoór. 1942 no, yar bout age. Beging ókkolor zomanar maze. Borma hotár maze hoóde beging, beging. Añí hókumot goijjíl de Rohingya, Arkanor zominor maze tarik ókkol asé de házar házar bosór. Yar óite ei Mogor beging ókkole de asé, Rohingyar beging ókkole kobza gorí kúb gorí hári loi félai de Arkanot. Tarik sógoi bái, añí hoóide hotá gín tarik sógoi onora no zani. Tarik sógoi, history samai sógoi. Rohingyar ziín musolman ókkolor beging ókkol accíl, beging ókkolore Mogor beging ókkole. Musolmane biccác goijjíl de itarare. Mog ókkolore biccác goijjíl de, Mogor beging ókkole biccác goijjíl de. Buijjó né? Ei Mogor beging ókkole ene, buijjó né? Rohingyar beging ókkolore kúb gorí hári loi félai de, Arkanore kobza gorí loi félai de itara. Hári loi de, hári loi de. Dukabazi, dagabazi gorí hári loi de Rohingyar giyattu. Yar óite cúru, cúru bana 1942 no. 1942 or maze aiyóre añáráre genocide goijjé de. Lekin yar age lóti cúru. Beging ókkolor zomanat. Bormar nam uddú no accíl yar. Buijjó né? Bormar nam uddú no accíl Arkanor zominor maze. Rohingya házar házar bosór añí hókumot goijjé de, tarikor maze aijjó asé, tarik honodin buzi no faribó, tarik honodin no mani no faribó. Tarike sobut gorédde. Buijjó né? Rohingyar beging ókkolore dukabazi gorí hári loi dibo honna Mog. Mogor beging ókkol, buijjó né? Yar lóti añára, itara añárar loi ducmoni gorí raikké de. Ei Mog iín, ó Rohingya ókkol, aijjó hoçé asó? Aijjó añára itara bái hoiyum né? Añár ekkán buza, ekkán mor buza ari, buijjó né? Mor ekkán opinion mi hoómte ki hoór né? Mog iínor fúañti zodi Arkanor maze añárattú mili táa foredde óile, añárattú duniyar safety laibo. Borma hókumotor safety no. Borma iya FM radio goijjé de Rohingya zubanor maze gorí dibo de. Military ókkolor torfóttu dukabazi, dagabazi ókkol hóbor ókkol tuli dibo hín, hín fúnibálla. Hín ar zon buzai diya no foribo, Rohingya zubanot hoibo de. Hín ki alti falti hodin Rohingyar dukabazi goríbálla hodin hóbor hoibo de hín, óde hodin military faidalla hoibo de, Rohingyar faidalla. Buijjó né? Hín bekkín muntire ki ore mor bái ain. Añárattú Borma military añárar hókumote safety dibo de añárare, hefazot dibo de hín no. Hín baade yó añárattú duniyar safety laibo. Kúla damaga United Nation or safety loiyóre añára Rohingya ókkol héçe zai faijjum de bazi ókkol. Ar noile Rohingyar nam nicán no raibo. Mog iíne, buijjó né? Tóile mor bái ain, Mogor ducmon, Rohingyar ducmon honna? Ya ehón to onora buzi faijjó de, ehónor ducmon no iín. Beging ókkolor zomanar maze lóti añára ei Mog iíne, añárar beging ókkol, Rohingyar beging ókkol loi dukabazi, dagabazi goríre Arkanor zominottú cáhi hókumot hári loi félai de Rohingyattu, ei Mog beging ókkol. Iín mone raikkó. No zanile, tammai nize no zanile, zane de maincé buzá loi zaibo mor bái. History hodibát, honodin honikka mani no mani no faribó, buzíyo no faribó. Buijjó né? Moge 1000 dhíla lehók, golot, tammai sóiyi gín duniyar aijjó asé bái. Sóiyi history sóge onora, ei Moge hoóñtte lóti añáráre zulum gorédde. 1942 or bout age, beging ókkolor zomanat Bormar nam uddú no accíl. Yar lóti añáráre zulum gorédde Moge, hatta aijjó foijjonto. Buijjó né? Iínoré buzíbolla kucíc goró goi. Yar baade yián tu ekkán Borma zuban BBC midiyar hóbor, 15 minit 28 sekend asé, beci lamba. Eddúr de asé torjoma gora namumkin. Nicottú zennán leká asé, zará Bamí no buzó, añí onorare baiththá gorí buzái di, ar zará Bamí buzó, fúinte mone hoilé onora download gorí ore fúniyore buzí faribá. Yián de asé BBC Myanmar Bai Sejin hoó de Borma zobonor BBC midiyar hóbor. Tarík óiye de Julai 30 tarík, solodde masor goto hail tarík diye, 2021. Yián maze uottí foila leké de, Cinar maze de asé ar uggúa uba no, coronavirus, COVID-19 coronavirus íba baade ar uggúa biyaram beci tezir sáñte bori zargói, en hoiyóre BBC midiyattu hoiyé, Cinar maze eriya. Te nizottú leké de, Cinar maze Nanjing hoó de ekkán cóor, Nanjing cóor maze de asé coronavirus zibá data fara, íbattún aró beci hótara yar age zibá Wuhan maze cúru óil. Wuhan ottú cúru óiyore de asé coronavirus zibá óil, íbattún aró de asé beci hóraf, beci tezir sáñte. Buijjó né? Íbattún aró beci hóraf. Endilla uggúa biyaram ar ebbar óiye iyér Cinar de asé Nanjing hoó de cóor yíanot. En hoiyóre zimmadar ókkole hoiyé, en hoi hoó de. E Allar gosob ar uggúa de Cinattú ya. Wuhan or íba no ya. Ya Nanjing hoó de ekkán cóorottú ubattún aró beci tezir sáñte bori zargói en hoiyóre, zimmadar ókkole eriyar hoiyé, me BBC midiyar maze en hoó de. Yar baade nizottú leké de hondilla Indonesia, Jakarta hoó de cóor yíanor maze de asé. Indonesia maze hás gorí e coronavirus íba de asé beci tezir sáñte manúic mane moreró, mane biyaram ó beci bari zargói de yíanolla buli. E Jakartar hókumote de asé, noiya gorí aró de asé biyarimmare, Luna hoó de biyarimma ókkolore cek goríbolla, aró háñttan foijjonto, háñttan de asé asong ókkol bañdé en hoó de. Ar nizottú leké de, Bormar maze de asé zibá tezir sáñte bori zargói, COVID-19 coronavirus íba tezir sáñte bori zargói de októr maze de asé, maincé hána, faní, dabai wagaira, iínolla zai no fare. Te ítara ki goijjé ya? Ziín de asé militari hókumotor torfóttu de asé, ziín dabai wagaira ókkol di beráibolla, brai de apu koi ke modot gora ókkol di beráiye. Ítara buzí fare fán, zani fare fán, manúic de góttu neeli no fare. Ítara zani fare fán, maincé ki goijjé, maincé góror maze bóle board ókkol taki dai. Dóla, oloidda, endilla, endilla de asé, board ókkol taki diye. Ó militari de feradde, modot goríbolla, dabai wagaira goríbolla, ítara dekíle sini fare fán, zani fare fán. Board taki de mani, ítarattú modot ot zorurot óiye, dabai zorurot óiye, hánar zorurot óiye, hóoror zorurot óiye, endilla buzí fare fán, e dorozar maze de asé, maincé góror maze de asé, board ókkol taki taki diye. Buijjó né? En hoiyóre, lekké de yíanor maze, buijjó né bái né? Tóile iín hálot de asé, ekkánottú ekkán hóraf. E ya zibá abbar Cinattú cúru óiye hór, beci hótornak de íba. COVID-19 coronavirus zibá fúrai zargói, íbattún aró íba tezir sáñte aró bori aiyér en hoi lekké botti. Buijjó né mor báiyain? E Cinar de asé, e hósara koum hínor, Nanjing hoó de ekkán cóorot. Buijjó né? Tóile Allaye no gorók mor báiyain, Allaye bekkúnor hefazot gorók. Fura Rohingya óite, fura duniyar musolman óite, fura duniyar insanor Allaye hefazot gorók. E biyaram íba de asé, fura íbar de asé, héndilla alamot dehá no zar. E lagatar uba aijjó no fura, ehón ar uggúa cúru óiye de Cinat. Iín hondilla Allar gozob, Allahu alam, Allaye hefazot gorók mor báiyain, hár báiyain de añára asé nomaz fori Allar hañse dua goijjó mor báiyain, Allaye hefazot gorók. Hás gorí yiántu ekkán 7 minit 25 sekend Urdu zuban de Rohingyar zati zubanor dóilla, madari zubanor dóilla, onorá bekkúne buzíyum. Hás gorí fúniyore de asé beci perecani lager báiyain. Añára kéyal goijjílam de hás gorí Rohingya ókkol, añí oinno koumor hotá no hoóir. Rohingya ókkol Pakistan hoó de zaga híyanor maze de asé, dec híyanor maze, hé dec ottú dóilla hoó de tará nationality loiyore oinno oinno koumor dóilla gorí tará zindigi guzara gorí faribo izzotor sáñte, en goijjílam. Endilla hókumote elan ó goijjíl de, endilla yar age asé. Ehón to Pakistanor ain kanunor añára eddur no buzí kiyólla, añára le bout dure hísabe yíanore buzí aní no fari, zeddur hóbor maze uçí aiyér, yían be zani fari de. Yar age to hókumote hoiyé dóilla, hás gorí Imran Khan uçí aiyér, cúndor hoiyé hotá. Te ehón dekí de, hás gorí Rohingyar uore beci dhoóñr musibot aibó. Hotá yían yar age fúnnilam dui ebbar. Eddur biccác gorá no za, Pakistan ekkán democracy dec hísabe, ar Rohingya ókkol de asé, Rohingya de asé, Arkanore nizor dec Arkan azad banaibólla no sa, no sa. Arkanore azadi gorí nize baze Rohingya hókumot goríbolla no sa. Pakistan banaibólla buli saiyé de Rohingya ókkole hás gorí. Tarik ore de onora buzí farar. Beci duror hotá no. Bortane to azadi loi de, eddur yían to bái. Rohingya ókkole hás gorí kessú Rohingyar murubbi ókkole Pakistan banaibólla sail de Arkanore. Pakistan banaibólla sail de, yíantu de asé British ókkole añárar uore de asé bot nozor foriyére ítarar, añárare aijjó foijjonto zulum gorát asé de, Pakistan musolman, añára musolman ókkole musolman miliyóre añára Arkanore azadi loibólla sailám de, yíantu de asé Borma hókumote añárare aijjó foijjonto zulum gorát de, yían agor hotá añí no hoóir. Tarik de bout lamba, bout deri óite zulum gorí aiyér Moge. Ami baittar maze aiyí, Pakistan maze zin Rohingya ókkol asé mor báiyain, ítara nizor decór azadi no, Pakistan nizor dec buli buzíyore, azad buli buzíyore. Accíl alhamdulillah, héndilla hókumot guzori giyé de hókumot de asé, ítarare héndilla izzot goijjíl, kissú kissú maincór de asé, hé dec ita mainniyó. Tóile ehón dekí de hásot óde óde Bormar maze óil diba, añárar uore Rohingyar uore goijjé de, héndilla hálot de asé, Pakistanor uore, Rohingyar uore óiye, héndilla de hásot. Baki Allah hefazot goró. In de asé, hásot goli giyé de. Buzá de hotá tí añí ehón fura no sai, kena gorí fúni de yíantu de asé, tarár uzura uzuri dekí, uzura ín de asé matár bútore gurer. Ar fura fúnte mone no hoó. Buzá ne hotá to onora bekkún buzor. Tóile mor báiyain hálot ín age zaiyóre hondilla hoi no fari. Agor itte yián hoite mone hoó de mor báiyain, ó Rohingya ókkol, duniyar kuna kuna asó de Rohingya ókkol, ó mor báiyain, ó mor ma bóinain, ó mor baf bái ókkol, Ó murubbi ókkol, nizor Arkanor decór azad goríbolla kiyal goró. Nizor decór azadi loibolla kiyal goró. Ar zonor azadi loi dibolla kiyal no goijjó. Ar decóitta bonibolla kucíc no goijjó. Honó decór meçi uddá añára no gosíbo. Rohingyare honó decór meçi uddá no gosíbo. Toi rastar uore aijjó ókkol, aijjó bazi ókkol. Nizor decór maze kúnda libolla. Allah de Allah nobi hoiyé de torika yián loi lamibolla. Allahu Akbar hoiyóre bekkúne dil foida goró mor báiyain. Honó decór meçi uddá no gosíbo Rohingya ókkol. Añára bout dhoilla zat bodoli saiyí, hé, Bengali boni saiyí, Pakistani boni saiyí, Arobi boni saiyí, hé, ar bout dhoilla bout dhoilla boni saiyí, Bengali boni saiyí. Tobe yián híine ham no dibo. Dehá zadde híine ham no dibo. Aijja eçé cúru óiye, ar din ar zagat cúru óibo, ar decót cúru óibo. Tar mani Rohingya honó decór maze cómot no óibo, illa nizor Arkanor zominor uore baade báiyain. Nizor decólla buli, nizor decór azadilla buli kiyal goró. Kom se kom onora añárar azadi lon no faileyó, añárar aiyédde Rohingyar nosol ókkole azadi hoiyóre ekkán dec fafán, azadi hoiyóre ekkán zinis lot fafán. Añára endilla e rasta dóra di bazi ókkol. Añárar uore hók mane yián. Allar dórattú kiyamotor din añára basi faijjum. Ó murubbi ókkol, yián goró ham. Honikar muhtaj, honikar hókumotor tole óiyore de asé, táibolla kucíc no goijjó. Ehón zomana agor ibá nai. Koumi hásot aizar goi maincót. Buijjó né? Hatta musolman, musolman de só. Taró musolman, añáro musolman. Musolman ikká no sar itara. Itara koumi asé de, koum, koum asé de, koumor uore kiyal goré itara. In koumi hásot. Tóile zendilla Bugdis ókkole gorér añáráre, itaró héen gorér. Bangladecót tó ódde kissá ibá. E bahár decór maze, e saidde kissá ibá kahani ibá cúru ódde. Héndilla óile Rohingya ókkol, mor bazi ókkol, honó decór meçi uddá no gosíbo. Illa nizor dec baade. Ó Rohingya ókkol, ó murubbi ókkol, nizor decór azadi kiyal goró né, oinno decór maze sur gorí táibolla kucíc no goijjó, zat bodolibolla kucíc no goijjó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.